Zawlnei Isai bung 22, chang 1-a inthoka chang 25 chen. Jerusalem chunga thupuong. Inlarna ruom phurrik chu ieng am in ti a ni leh, in chunga dam in lawn vawng a, awkhek ria sip, khawpui sa mur mur, khaw hlim tak i ni. I sunga an thathai chu kawlhnama that an ni naw a, i kapnaa thi an ni bawk nawh. I roreltuhai po po chu an tlan hmang tawl a, thal kap mihai manin an um a, i ta an hmu po po chu khup hlawmin an um a, hla taka inthoka hung tlan hmanghai chu. Chuleiin chun kei chun, mi en lovin khing tieng en ro, a ṭap ka ṭap rak rak ding a nih. Ka mihai naunuhai ral laka an lak thua chun mi thlem nuom laklaw naw ro, ka ti a. Inlarna ruoma hin buoina le sirdena le lungzingna ni a nei si a. Lalpa, sipaihai Lalpa chun an tlungtir a, kulpui bang sukchimin le tlanga beidongin an khek a. Chuongchun Elam mihai chun thalbawm an chawi a, mihriem chuongna tawlailirhai le sakawr chung chuong mihai le Kir mihai chu chun phaw an phawr a. Chun hieng hi a na, i ruom ṭha takhai chu tawlailirhaiin sip an ta, sakawr chung chuong mihai chu kul kawtkhar bula chun intlim hmur an tih. Chun Judahai inhumhimna chu a lak hmang a, chuongchun chu nia chun rampui ina ralthuom chu i en ta a. David khawkul a se laihai chu in en bawk a, nasa tak a nih. Chun dil thlang hnung lem tuihai chu in luong khawmtir ta a. Chun Jerusalem inhai in tiem a, kulpui bang siem ṭhatna dingin inhai chu in ṭhiek a, dil hluia tui siekhawmna kulpui bang pahni kara in siem a, nisienlakhawm chuong siemtu tieng chu in en si naw a. In hma ta lo cheimawitu chu in ngaisak bawk nawh. Chu nia chun Lalpa, sipaihai Lalpa chun ṭap ding le, awm inchum ding le, lu sukkawl ding le, saiip puon nirkei dingin a ko a. Nisienlakhawm ngai ta, hlimna le lawmna dam, bawng thatna le beram thatna dam, safakna le uoin dawnna dam a um ta lem a. Fa indawn ei tiu, zinga chun ei thi el ding a ni si a. Chuongchun sipaihai Lalpa chun ka naa an hriettir a, Hmathei lovin hi suolna hi in ta dingin intlanna um ta naw nih, in thi hma khat chun, sipaihai Lalpa Pathien chun a tih, tiin. Sebna chunga rorelna. Sipaihai Lalpa Pathien chun hieng ang hin a tih: Fe la, hi i sum enkawltu kuoma hin Sebna kuoma in chunga hotua um ngei chu hieng hin hril ro: Hi taka hin iem i thaw a, hi taka hin tu'n am phalna a pek che a, thlanhai kerkuo dingin tu'n am phalna a pek che a, nangma ta dingin insang taka thlan i kerkuo a, i ta dinga lungpuia umna i siem hrim a na. Ngai ta, Lalpa chun pei rak a ti che a, aw mi hrat, man tlat a ti che. Ama chun hmathei lovin thil hlum angin hrul a ti che a, ram lien taka vawr lut a ti che. Chutaka chun thieng i ta, chutaka bawk chun i ropuina tawlailirhai chu i lal insung sukmualphotu ning a tih. I sinthawnaa inthawk chun hnawt suok ka ti che a, ama chun i hotu ninaa inthawk chun hnuk thlang a ti che. Chu nia chun hieng hi hung ning a ta: Siehlaw Eliakim, Hilkia naupa chu ko ka ta, ama chu i zakuofuol hi inhaktir ka ta, i kawngkhi hin sukhrat ka tih, i mawphurna hi a kuta inkawltir ka tih. Chuongchun ama chun Jerusalema umhai ta dingin pa ning a ta, Juda sunghai ta ding khawmin. Chun David sunghai chabi chu a liengkova sing ka ta, ama chun hawng a ta, tukhawma khar naw ni hai, khar a ta, tukhuma hawng naw ni hai. Chun ama chu kilna a hmun nghet taka an kil tlat angin suknghet tlat ka ta. Chuongchun ama chu a pa sunghai ta dingin lalṭhungpha ropui tak ning a tih. Chun amaa chun a pa sunghai ropuina po po chu khai vawng an ta, a nauhai le a thlahai, bur le bel chin tinreng, berbu le bela inthoka tuisina bel po po chenin, sipaihai Lalpa chun a tih. Chu nia chun kilna hmun nghet taka kil tlat chu phawi dawk ning a ta, sat thlaka umin tla tang a ta, a chunga thil rik um chu sukbohmangin um tang a tih, Lalpa chun a ti si a, tiin.